Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita bertemu lagi dengan TH Channel, saluran yang membahas tentang budaya, pariwisata, perantauan, dan kampung halaman. Kali ini, TH Channel akan mengunjungi atau akan bermuzakarah dengan seorang penghulu niniak mamak dari Sungai Pagu, yaitu Datuak Rajo Malim dari suku Koto Kaciak di Alam Surambi, Sungai Pagu. Assalamualaikum, Datuak. Waalaikumsalam, Kak. Jadi, Pak Datuak, dalam pebincang-bincang awak kini, Pak Datuak, kami ko ingin tahu tentang saluak-paluak dari Sungai Pagu tu. Yang pertamo-tamo kan yang acok awak lengong adalah mengenai Niniak Tuan Aso 62, ya. Ya. Jadi siapo bana Niniak Tuan Aso 62 ko, apo fungsinyo dan wilayahnyo di mano ajo tu, Pak Datuak? Tolonglah jaleh, Pak Datuak. Betul, Kak. Ya. Mungkin awak kebetulan kan di rantau. Ya. Ya. Mungkin sifatnyo kito muzakarah. Ya. Ya. Bukan kito mamaparkan manuruik sapanjang adat. Oh, indak. Nah. Muzakarah. Ya. Mungkin sasuai jo ilmu nan dikanduang di awak. Ya. Kito uraikan atau kito paparkan. Ya, ya. Manuruik sapanjang adat, ya, di Pasir Talang. Ya. Nan Pasir Talang Sungai Pagu, ya, ya. Pasir Talang. Ya. Nan Pasir Talang lo, Kak. Oh, itu ya. Ya. Iya, iya, iya. Nan Pasir Talang tu jangkauannyo, wilayahnyo dari Sawah Laweh sampai Dangkak atau Sungai Cakang. Oh, itu Pasir Talang, ya? Itu Pasir Talang. Tapi setelah Iya, iya. di jalanan manuruik prosedurnyo, manuruik sapanjang adat, Ya. Mangko pailah Niniak Mamak Kuang Aso 62 ka Pagu. Di dalam manuruik pasyaratan, manuruik sapanjang adat, Ya. mungkin kito uraian atau kito paparan, ya, Kak. Ya. Kalau di daerah Pasir Talang, manuruik sapanjang adat, Kak, Ya. Samulo kito ka marambah, baringin raba balimpoh, anyuik kasiak darai badarai. Samulo kito ka basajarah, Kak, Ya, ya. bukan awak tuang nan jadi. Ya. Pandai mancolok bangkaulu, patahlah jarum sakukuhian. Pandai maatok urang nan dulu, Ya. tingga manyusun nan kudian. Diatok pinang dibalah, limo-limo bilang nan jari, indak datuak dibilang galah, samba jo simpuah manyalang. Sialah urang nan cadiak pandai, iyo di ranah Pasir Talang, iyolah niniak kito nantun nan Kuang Aso 60. Dek harta takadi Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, barang mambuek sakandak. Ari baiak kutiko elok, takana dikiro-kiro, andak barajo-rajo di Sungai Pagu. Dicari kato jo mupakaik jo niniak mamak nan Kuang Aso 62. Alah diduduakkan antaro niniak mamak Kuang Aso 62, lah bulek kato jo mupakaik, lah bulek aia di pambuluah, mangko diutuslah niniak mamak ka Pagaruyuang. Alah tibo di Pagaruyuang, disampaikan niat jo mukasuik. Polah niat jo mukasuik kami atas namo di Sungai Pagu, andak barajo-rajo. Oh, itu tentu rajo-rajo lai. Kandak lai ka balaku, pinto lai ka buliah, mangko diijinlah di Pagaruyuang. Diangkek sabuah benda, kalau di zaman itu mangkuto namo. Mahkota. Mahkota. Ya, ya, ya. Kalau baso kampuang awak, mahkota, ya. Ya, mahkota rajo lah. Nah, diangkeklah sangan dado, maindo Sungai Pagu, Ya, ya. mangko bagelar Tuanku Rajo Bagindo, Ya, ya. baperan hukum jo adat. Diangkek nan kaduo, taangkek sangan pinggang, malenggang den di Sungai Pagu, mangko bagelar Tuanku Rajo Malenggang, rajo kaamanan di Sungai Pagu, baperan mamunguik upeti atau pajak di jaman itu. Tuanku Rajo Malenggang, ya? Itu Tuanku Rajo Malenggang. Taangkek sangan pusek, batua den di Sungai Pagu, mangko bagelar Tuanku Rajo Batua, baperan hukum jo sarak. Diangkek pulo, nan tarakhir taangkek sangan kapalo, tatonggok di ateh kapalo, manyamba Sungai Pagu ka den, mangko bagelar Tuanku Rajo Disamba. Artinyo nan rajo nan bakalabek. Karajo bapadok nan ka mambuek ado. Jadi, kalau rajo ni ado fungsi masing-masing, ado fungsi masing-masing. Kalau nan Tuanku Rajo Bagindo ko karano adat. Rajo adat, ya. Rajo adat. Di pucuak pimpinan di kampai 24. 24 niniak mamak Wangso Anam Puluah. Di dalam suku Kampai, oh. Suku Kampai. Ya. Tigo lagi bakapanjangan. Ya. 15 niniak mamak Wangso Anam Puluah. Di bawah pucuak pimpinan Tuanku Rajo Malenggang. Rajo kaamanan di Sungai Pagu. Panglimo tu, ya. Panglimo. Ino Sungai Pagu tu kaamanan di Tuanku Rajo Malenggang. Iya, iya. Nan katigo, Tuanku Rajo Batua. Ya. Di bawah pucuak pimpinan di Panai Tigo Ibu. Oh, ya, Tuanku Rajo Batua, ya. Tuanku Rajo Batua. Tigo saketek, ya. Tigo, no? Iya, iya, saketek, ya. Panai Tanjuang, ya. Panai Tangah, ya. Panai Rundang. Iya, iya. Duo, ya. Duo, no? Di bawah pucuak pimpinan Tuanku Rajo Disambah, Malayu Ampek Niniak. Ya, nan Malayu Ampek Niniak ko Malayu baampek, ya. Bariang ampek, ya, ya. Koto Kaciak ampek Paruik, ya, ya. Durian nan balimo. Jadi tu kalau Kampai 24, ya. Ditambah jo Tigo Lareh 15. 15. Ditambah jo Panai tigo. Ya. Ditambah jo Malayu, apo? 17. 17, ya. Ya. Jadi jumlahnyo itu 59. 59. Itu lah nan disabuik niniak Wangso Anam Puluah. Ya. Oh, ya. Kalau manuruik sapanjang adat tu kan, ya. Niniak mamak di Karang Wangso Anam Puluah. Ya, ya, ya. Nah, kecek urang kini tu, ya. Niniak mamak Wangso Anam Puluah. Itu tibo nan partamo kali nan manyusun adat, ya. Nan manyusun adat. Ya, di Karang, ya. Setelah lah baliak di Pagaruyuang, ya. Berarti karajo bapadok ganggam bungkuak itu masing-masing wilayah kalah, jabatan kalah tertentu. Bagian adat, sarak Tuanku Rajo Batua, kaamanan Tuanku Rajo Malenggang, Tuanku Rajo Disambah, Rajo Malayu. Nah, ko balun disabuik siko di dalam hal iko daulat deka.